teman-teman, bertemu lagi dengan saya Reni di channel Banana Boat. Seperti biasa ya teman-teman, saya mancing di spot biasa, itu di Sungai Kedaung, Sungai Keruh Kedaung ya teman-teman. Oke, yang baru datang jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Oke, ikuti terus keseruannya. Wih, apa kesel? Strike mas bro. Kan cana. Lele apa? Jawa apa ya? Jawa. Strike teman-teman. Ini spot ikannya nggak bisa habis memang. Lumayan guys. Coba lihat berapa ukurannya. Widih. Jari. Jari mantap. Iya mbak iki arep udan wis mendung. Lanjut ora? Ya nek misalnya rebutan lanjut ah, enteni udan sisan. Tanggung Jan badai ini loh. Apa hujan wis? badai mbok ana gelombang jebol maning ya. Rezeki nomplok. Iya teman-teman tuh. Mendungnya udah gelap banget, tinggal hujan jatuhnya saja. Ini mungkin nunggu sebentar lah. Mengerikan. Layangan nih, layangan nih. Mengerikan. Sepertinya cuacanya kurang mendukung ya teman-teman. Kita dari saja lah tuh. Hujan badai. Anginnya aduh. Ya oke teman-teman, kita sudahi dulu mancing hari ini ya, karena cuacanya loh mendung banget. Gimana kata-katanya? Tidak mendukung cuacanya dan hujan badai, angin ribut halilintar emang teka ya teman-teman. Oke.